Udah saya. Bentar. Oh iya, udah ya. Iya. Bentar ya. Sorry. Halo. Halo. Itu materinya yang baru Maaf ya. ya, telah. Oke. Sebentar ya. Ini juga baru mulai kok. Hmm. Oke, jadi ini ya. Kita kali ini tentang materinya tentang preposisi. Preposition. Oke. Oke, thank you so much ya for joining. Ya, materinya kali ini adalah tentang preposition in, on, dan at. Kita masuk ke definisinya ya. What are preposition? Jadi perlu kita ingat lagi ya bahwa pengertian preposisi ini adalah satu ya atau sekelompok kata untuk menunjukkan hubungan antar kata dalam sebuah kalimat. You need to remember again that the meaning of a preposition is one or a group of words used to show the relationship between words in a sentence. In Indonesian, prepositions are also called front words, which are usually placed before nouns, personal noun, pronouns, or certain noun phrases. Jadi di bahasa Indonesia ya, kalau dalam bahasa Indonesia preposisi ini disebut juga sebagai kata depan ya, yang biasa diletakkan sebelum kata benda ya, kata ganti orang ya, personal pronoun atau frasa benda tertentu. Ini kita masuk ke definisi. Definition of preposition of time and preposition of place. Ya, jadi prepositions of time are prepositions that function to show time, while preposition of place are prepositions that are used to refer to the place or some space where something or someone is. Jadi preposisi of time itu adalah preposisi ya, kata depan yang berfungsi untuk menunjukkan waktu
ya. Sementara preposition of place adalah preposisi atau kata depan untuk menunjukkan tempat, ya, atau ruang di mana seseorang atau sesuatu itu berada. Well, the most popular words used in these two types of preposition are in, on, and at. Ya, jadi preposisi itu sebenarnya ada banyak. Ya, tapi kita untuk kali ini kita mempelajari preposisi yang sering digunakan, yaitu preposisi in, preposisi on, dan preposisi at, ya, untuk preposisi waktu dan preposisi tempat. Bisa dilihat ya dalam gambar ini, ya, kalau penggunaan dari preposisi in, on, dan at, ya, preposisi waktu dan tempat. Jadi kalau ini nih, ya, according to the picture, the preposition in applies when you want to express a time or location in general or more general. Jadi kalau berdasarkan atau melalui gambar di samping ini, ya, kita bisa lihat, kita bisa memahami konsepnya, penerapannya antara in, on, dan at, ya. Jadi kalau in itu digunakan untuk yang lebih general, sementara more general, ya. Kemudian kalau on itu lebih general, dan kalau at itu digunakan untuk yang sangat spesifik, ya. Jadi yang perlu diingat adalah in itu digunakan untuk yang lebih general, more general, on itu more specific, ya, sementara at itu very specific. Ya, jadi preposisi in, ya, berlaku ketika kita ingin, ya, mengungkapkan waktu atau lokasi secara umum, secara general. Sementara, ya, on ini digunakan untuk menunjukkan tempat dan waktu secara lebih spesifik. Sementara at itu menggunakan waktu yang lebih spesifik lagi. Yeah. So if you want to make a sentence with a more specific time or place, then you use the preposition at. Ya. Coba kita lihat. Jadi kalau misalnya mau kita lebih spesifik lagi, maka kita bisa menggunakan preposisi at. Selanjutnya kita masuk ke in, ya, preposition of time. In the preposition of time, the word in can be used to add information related to month, ya. Jadi preposisi in ini bisa digunakan untuk menambahkan informasi terkait dengan bulan. Contohnya adalah in March, tahun, year, in 1996, season, ya, example in summer, part of the day, in the morning, centuries, in the 20th century, decade, in the 1990s, ya. Express a period of time, example in 2 weeks, long periods, example in the past or in the future, ya. Jadi bisa digunakan untuk bulan, untuk tahun, ya, untuk musim, untuk bagian dari hari, in the morning, untuk centuries, abad, decade, ya, dekade, untuk menunjukkan periode waktu tertentu, ya, dan untuk waktu yang lama, in the past atau in the future. Selanjutnya example of in, preposition of time. Ya, contoh kalimatnya adalah I'm going on vacation in March. Ya, aku akan berlibur di bulan Maret. The company was founded in 1996. Ya. Perusahaan ini didirikan pada tahun 1996. Alfie usually goes swimming in summer. Alfie biasanya pergi berenang di musim panas. My mom likes to get up early and exercise in the morning. Ibuku suka bangun pagi dan berolahraga di pagi hari.
Many major advancements in technology occurred in the 20th century. Ya. Banyak kemajuan besar yang terjadi pada abad ke-20. In the 1990s, the internet started becoming widely available. Pada tahun 1990-an ya, internet mulai tersedia secara luas. Kemudian kita masuk ke on ya, preposition of time. Because it is more specific, you can apply on to days ya, untuk hari. Jadi contoh kalimatnya ya. Oh, contohnya adalah on Monday, on the weekend, on the weekday. Untuk tanggal, dates, contohnya adalah on 6 March. Ya, untuk days with part of the day, ya, untuk bagian dari hari, ya. Contohnya adalah on Tuesday morning. Feast day, untuk hari perayaan, ya. Contohnya adalah on Independence Day, on my birthday, on Christmas Day, on New Year's Eve. Kemudian bisa juga digunakan untuk action that is in progress at a specific time. Example, jadi bisa juga digunakan untuk tindakan yang berlangsung ya pada waktu tertentu. Contohnya adalah on my way. Oke. Contoh kalimatnya, example of on preposition of time. After the long trip, Chris will finally see Putri on Monday. Setelah perjalanan panjang, Chris akhirnya akan melihat Putri pada hari Senin. Netflix actually can be my best friend on the weekend. Netflix sebenarnya bisa menjadi sahabat saya di akhir pekan. I still remember I graduated on 6 March last year. Ya, aku masih ingat aku lulus pada tanggal 6 Maret tahun lalu. Rara can't wait to meet her parents on Tuesday morning. Rara tidak dapat bertemu dengan keluarganya pada hari Selasa pagi. I'm going to propose to my girlfriend on Christmas Day. Aku akan melamar pacarku pada hari Natal. Kemudian kita masuk ke at, ya, preposition of time. Here are some preposition of time that you can apply with the preposition at. Jadi kita di sini bisa ya menggunakan preposisi waktu yang kita gunakan untuk at. Jadi bisa digunakan untuk menunjukkan jam ya. Menunjukkan expressing. Jadi time of the day. Example adalah at 9 o'clock and at 10 p.m. Particular time, waktu tertentu. Example at noon or at night, ya, at midnight, at dinner time, at bedtime, at sunrise, at sunset, at the moment, at present, at the same time. Sementara example of on, preposition of time. Contohnya adalah we're going to watch Avatar, The Way of the Water at 10 p.m. Ya, kami akan menonton Avatar, The Way of the Water jam 10 malam. The store closes at midnight. Toko itu tutup ya pada tengah malam. Kemudian kita masuk ke in, ya. Preposition of place untuk in. In preposition of place, you can use in as a preposition when talking about. Ya, jadi kita bisa ya menggunakan preposisi in untuk tempat, menggunakan preposisi ini ya. Seperti contohnya adalah cities, example in Bandung. Ya. Countries, example in Indonesia. Position in larger area or container, example in the fridge.
in the backpack, dan lain-lain. Apart from being in the preposition of time and place, several other functions of the word in are, jadi selain dalam preposition waktu dan tempat, beberapa fungsi lainnya dari preposisi in adalah expressing something idiomatically and metaphorically, ya. For example, in a good mood, in a bit of predicament. Contohnya adalah believe in. Jadi selain untuk menyatakan suatu hal, selain dalam preposition, preposisi waktu dan tempat, ya, beberapa fungsi lain dari kata in adalah ya untuk menyatakan suatu hal ya secara idiomatis dan metaforis. Contohnya adalah in a good mood, ya, atau dalam suasana hati yang bagus, atau in a bit of predicament, dalam keadaan yang sulit. Contohnya adalah believe in, ya. Mengungkapkan sesuatu yang kita percayai, ya, adalah believe in. Example of in, preposition of place, ya, contoh kalimatnya. I'm going to visit my grandparents in Malang next month. Saya akan mengunjungi kakek nenek saya di Malang bulan depan. I've always wanted to go skiing in Switzerland. Ya, aku selalu ingin pergi bermain ski di Switzerland, di Swiss, ya. My sister put the leftovers in the fridge so they don't spoil. Adikku, ya, menaruh sisa makanan di kulkas agar tidak rusak. The dog plays ball in the garden. Anjing itu bermain bola di taman. Ya. Selanjutnya on, preposition of place. Next, we can use on when we want to express a sentence with the following information. Contohnya adalah surfaces, example on the table. Large transportation, example on the bus, on the train, on a plane. Specific location, on top of the table. Location in relation to a larger or geographic area. Example on Main Street. Ya, selanjutnya kita bisa ya menggunakan preposisi on ketika kita ingin mengekspresikan kalimat ya dengan contoh-contoh di bawah ini. Yang pertama adalah surfaces, yaitu permukaan. Contohnya adalah di atas meja. Ya, kalau misalnya di sebuah kendaraan yang besar dan kita bisa berdiri dan berjalan-jalan di dalam kendaraan itu, maka kita bisa menggunakan on the bus, on the train, on a plane. Ya. Kalau di lokasi-lokasi yang spesifik bisa juga menggunakan on, yaitu on top of the table. Jadi atas meja itu. Di lokasi yang terletak ya, lokasi yang berhubungan, yang terkait dengan area geografi yang lebih luas. Contohnya adalah on Main Street, jalan utama. Contoh kalimatnya, examples of on, preposition of place. Oh my God, he didn't give it back to me. He just put the book on the table. Ya Tuhan, dia tidak mengembalikan bukunya, tidak mengembalikannya ke saya, tapi hanya menaruhnya di atas meja. My wallet was stolen on the bus. Dompetku dicuri di atas bus. My mom put a cup of coffee on top of the table. Ibuku menaruh ya secangkir kopi di atas meja. Rasya told my crush that I live on Main Street. Rasya memberitahu cowok yang aku suka bahwa aku tinggalnya di jalan utama. Kemudian ya at, preposition of place. Then here are the various function of at in the preposition of place. Addresses. Ya. Example at 20 Sudirman Street. Events. Example at the party.
Location, where the event takes place, example at the stadium. Specific point, example at the entrance. Location in relation to something else, example at the top of the stairs. Jadi preposisi at ya bisa digunakan untuk preposisi tempat ya jika berhubungan dengan alamat ya. Alamat yang lengkap, ada nomornya, ada nama jalannya, yang pasti ada nomornya dan nama jalannya. Pasti lebih spesifik, maka menggunakan at. Untuk acara tertentu ya, misalnya at the party. Selanjutnya untuk lokasi berlangsungnya sebuah acara at the stadium. Nah, untuk poin atau titik spesifik, contohnya adalah at the entrance ya. Lokasi yang berhubungan dengan seseorang, ada kaitannya dengan hal lain. Contohnya adalah at the top of the stairs. Contoh kalimatnya, example of at, preposition of place. Our office is located at 20 Sudirman Street. Ya, lokasi kantor kami berada di Jalan Sudirman nomor 20. I saw Nanda's boyfriend at the party last night. Ya, aku melihat pacar Nanda di pesta tadi malam. The big concert is happening at the stadium this weekend. Ya, konser besar sedang berlangsung saat ini di stadium minggu ini. Let's meet at the entrance of the building. Mari kita bertemu di pintu masuk gedung. I left my keys at the top of the stairs. Ya, aku meninggalkan kunciku di atas meja. Sampai sini ada yang mau bertanya? Belum, Mas. Belum. Kalau belum kita masuk ke sebentar. Exercise. Oke. Bentar ya. Mute, Miss. Iya, memang aku mute sebentar. Oh, oke. Oke, ya. Oke. Sebentar. Aku lahir di bulan September. Kak Septi? Kak Septi. Iya, bentar. Aku lahir di bulan September. I was born in I was born in
I was born in September. Ya, pakai preposisi in ya. Kak Ana, Ya. aku tinggal di Palembang sejak 2004. Tempat I live in Palembang since 2024. 2000 ya. Kalau 2000 itu langsung pakainya 2000. Jadi nggak bisa pakai Oh, 2000. 2000. Cara 2004. membacanya sama ya, seperti kita membaca dalam bahasa Indonesia. 2004. Jadi 2004. 2004. I live Ya. in Palembang since ya, bukan science. Since. Ya. Selanjutnya Kak Septi, Ya, aku datang ke New York di musim panas. aku Datang ke New York di musim panas. datang ke New York di musim panas. Mm-mm. I come to New York Mm-mm. in the summer. In summer. In summer. Ya. In summer. Kak Ana, I come. Ya. dia adalah penulis yang hebat. Dia mulai menulis tahun 2012. Dia adalah penulis yang hebat. Dia mulai menulis tahun 2012. 2012. He is Mm-mm. a great writer. Mm. He start write Mm-mm. in 20 apa tadi ya? 2012 2012. 2012 ya, Miss. Jadi tadi ya, seperti sudah aku bilang Lupa. sebelumnya, kalau tahun 2000, maka pengucapannya dalam bahasa Inggris sama seperti dalam bahasa Indonesia. 2012. Jadi 2012. Oh iya, 2000. 2012. She is a great writer. She started writing in 2012 atau 2012. Selanjutnya Kak Septi. Ya, Itu maaf adalah ya kalau agak berisik. ya, itu adalah perusahaan yang luar biasa. Perusahaan itu dibangun di abad ke-19. Itu adalah perusahaan yang luar biasa. Perusahaan itu dibangun di abad ke-19. Perusahaan itu dibangun ke abad di abad ke-19. Dibangun di abad ke-19. Perusahaan itu this company itu adalah perusahaan yang luar biasa. Itu adalah perusahaan yang itu. It was luar biasa. Luar biasa apa ya, Miss? Amazing. It was amazing company. Perusahaan itu dibangun di abad ke-19. Perusahaan. That's the company. It was company. Dibangun. Found. Apa sih dibangun? Found. Ya. Founded. Bentar deh, ini company-nya dulu atau bangunnya dulu ya? Bangun dulu apa company dulu? Perusahaan itu dibangun. Ya. Jadi ini kita pakai pronoun ya atau kata ganti. Jadi nggak bisa diulang-ulang kan? Ada kata ganti pakai pronoun. Pronounnya apa? Untuk perusahaan. Kata ganti untuk perusahaan. It. Kata ganti. Perusahaan itu kan termasuk kata benda ya.
Jadi bisa diganti dengan kata bendanya apa? Kata ganti Kata bendanya. subjeknya. Kata ganti subjeknya. Kata The, benda. the. Benda yang The. ada di sekeliling kita itu termasuk apa? Benda. Itu the atau it? The? It ya. It ya. Jadi It. semua benda di It. sekeliling kita itu termasuk it. Ya subjeknya. Jadi kata ganti subjeknya apa? It. Ya it. Karena sudah lampau kan, sudah abad ke-19. Iya. Jadi pakai to be apa? Karena nggak ada kata kerja. Jadi pakai Id. oh, bukan karena nggak ada kerja, karena ini kan passive voice ya. Udah Passive voice. lampau. Bangun. Ya, selain itu juga ini termasuk passive voice karena ada kata dibangun. Ya, kalau membangun itu termasuk active voice. Kalimat aktif, kalimat pasif ya. Jadi kalau ini jadi pakai to be apa? It To be was untuk founded. Ya, it was founded in the It was founded in the 19th century. 19th century. Yeah, it's such an amazing company. It was founded in in 19th 19th century. In the 19th century. Ya. Selanjutnya ke Ana. Kita harus bekerja di pagi hari. Kita harus bekerja di pagi hari. Pagi hari. We need to work in pagi, ya kan? Pagi kan? In the morning. Yeah, we should go to We work should. in the morning. Pakainya should ya, Miss? Iya, pakai should. Selanjutnya Kak Septi. Ya. Aku tinggal di Jalan Gatot Kaca nomor 15. Aku tinggal di Jalan Gatot Kaca Gatot Kaca nomor 15. Bahasa Jawa. I live on Gatot Kaca number 15. Yeah. I live on the Gatot Kaca Street number 15. Jalan Gatot Kaca. I live. Jalan kan street ya? Oke. I live on Street Gatot Kaca number 15. 15, ya. Ya. Selanjutnya ke Ana. Tolong letakkan buku di atas meja hitam. Tolong letakkan buku di atas meja hitam. Please put on the please. Tolong letakkan buku di atas meja hitam. Put, bener nggak Miss pakai put? Benar. Please put the book on the black table. Ya, please put the book on the black table. Selanjutnya Kak Septi. Ya. Wisuda akan diadakan pada tanggal 4 Juni 2021. Wisuda akan diadakan pada tanggal 4 Juni 2021. Diadakan pada tanggal 4 Juni 2021. 4 Juni 2021. Graduation will be
Ya, On diadakan apa? diadakan apa, Miss? Held Held. Graduation will be held on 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 4 On. June 4, 2021. 2021. 2000 2021. 2021. Ya. Jadi bacanya ya bukan graduation tapi graduation pakai J. Graduation Graduation will be held will be held on the 4th ya pakai TH. On the 4th on baca on tanggal oh, okay. June 2021. On the 4th. 2021. 4th Jadi ya pakai enggak TH. 4 ya, bukan 4 ya. Bukan On 4 kan baca tanggal ya. Dalam bahasa Inggris. tambah D-nya ya, on the 4th gitu. Tapi TH. FORTH. Jadi No, I mean after graduation will be held will be held on held 4th. Jadi tanggal 4 itu on disebut 4th ya. 4th. 4th of Fourth. June. Kita pakai off langsung aja 4th June 4th June 2021. 2021. 2021. 2000 at 21. Hah? Selanjutnya ke Ana. Ya, Aku biasanya pergi ke pasar di hari Senin. aku biasanya pergi ke pasar di hari Senin. Mm-mm. I usually go to market on Monday. Ya, I usually go to market on Monday. Come to your nightmare. Selanjutnya Kak Septi. Aku Yes. bersekolah di SMP 10 Semarang. Aku bersekolah di SMP 10 Malang. Semarang. Semarang, 10 Semarang. Bersekolah. I'm school. I study, kan bersekolah itu I I'm study. iya. Study. I'm study. Pakai I I'm ya? study. I'm study. I study Ya. I study junior high school in Semarang. SMP aja langsung nggak apa-apa. Pakai Oh. ini tuh at. Kan ini udah jelas ya SMP 10 Semarang. Oh. At karena dia At langsung di at. apa? I study Mm-mm. at. Kok jadi at sih? I study At at SMP Semarang. SMP 10 Semarang 10 ya. At oh ya. Nah, selanjutnya aku bangun pukul 7 tiap hari Minggu. I wake up pukul 7. I wake up at 7 o'clock Mm-mm. every Setiap hari Minggu. every Sunday. I get up atau I wake up at 7 every Sunday. Selanjutnya Kak Septi. Ayo Iya. Dina di kantor. Ayo Menemui Ibu Dina di kantor. Oh. Let's meet Mm-mm. Ibu Dina. Ya, Oh. Dina's mother. Ibu Dina jadi Mrs. Dina.
Miss Dina Hmm, at the office? At office. at office. Jadi let's meet. Ya. Let's meet Let's meet Miss Dina Dina at at the office. office. At the office. At the office. Ya. The- At the office ya. Jadi kalau the itu THE itu kalau ketemu sama huruf awalan vokal gitu ya, A I U E O, maka dia Mm-mm. dibacanya di. Tapi kalau Di. huruf ketemu dengan huruf konsonan, dia dibacanya the. Office berarti Kalau office jadi apa? vokal. Vokal jadi dibacanya Vokal. di office. Di. Mm-mm. Penulisannya tetap sama, cuman Sama pembacaannya aja. cara bacanya aja. Ya. Oke. Selanjutnya siapa ini sekarang? Saya. Karena aku memiliki suatu hal yang harus dikerjakan pada hari Minggu. Aku Aku memiliki memiliki suatu suatu hal hal yang harus dikerjakan pada hari Minggu. kerjakan pada hari Minggu. I choose one. I choose one thing to do. Saya memiliki apa? Oh, memiliki bukan memilih ya, Miss. Bukan, memiliki. I have one Saya memiliki sesuatu hal yang harus dikerjakan pada hari Minggu. ya, suatu hal. Saya memiliki suatu hal yang harus dikerjakan pada hari Minggu. Suatu hal apa ya, Miss? Something? Oh, something. I have something harus dikerjakan. Mm-mm. To do Mm-mm. at Sunday. Kosan Kalau Aisyah here. hari jadi pakai apa? Hari pakai apa atau apa? Oh, on ya, on. Jadi I have something need to do on Sunday. I have something to do on Sunday. I have something to do on Sunday. Selanjutnya Kak Septi. Ya. Ibuku bekerja di sekolah sebagai guru. Ibuku bekerja di sekolah sebagai guru. My mother work at school. At school Ya, as a teacher. ya. My mother works at school as a teacher. Selanjutnya ke Ana. Bentar. Aku perlu ketemu Pak Bagus di penghujung hari. Aku perlu bertemu Pak Bagus di penghujung hari. I should Aku perlu apa? Relax. Time I come here, I teach you about the sing. Aku perlu apa? I need Ya. I need bertemu. meet Mr. Bagus Di penghujung hari. Penghujung hari. In the end day. Iya benar nggak, Miss? In the end day. End of the day. Jadi I need to
meet Mr. Bagus at the end of the day. At the Selanjutnya end Kak of Septi, the day. Ya, kita harus cepat. Kita ada rapat kita pukul 9. harus cepat. Mm-mm. Kita ada rapat Pukul 9. pukul 9. Mm-mm. Udah. Ya. Kita harus cepat. Kita ada rapat pukul 9. Ya. We have to hurry. Mm-mm. We have meeting at 9. Yeah. We need to be rush. We have meeting at 9. Gears. Itu We sama need kayak to be hurry rush. juga. Apa? Kayaknya Kalau cepet gitu ya, ada maksudnya. ya, kalau ada have jadi have-nya nanti 2 kali ya. Jadi we need to be rush. Oh, we need to be rush. Hmm, We have a meeting at 9. ya. Oke, selanjutnya. Sebentar. Sebentar. Ya. Contohnya apa lagi ya? Mereka ini selanjutnya ke Ana ya. Iya. Mereka tinggal atau telah tinggal di Jalan Sudirman. Mereka telah tinggal di Jalan Sudirman. They have Mm-mm. lived in Sudirman Street. They have. Pakai apa nih preposisinya? Jalan ya. Mm-mm. Jalan on ya, Miss. Mm-mm. Karena cuma nama jalan aja ya. Jadi they have been living on Sudirman Street. They have been living in Sudirman Street. Mm-mm. Selanjutnya Kak Septi. Ya. Dina akan pergi ke Bali hari Selasa depan. Dina akan pergi ke Bali hari Selasa depan. Mm-mm. Dina will go to Bali Mm-mm. next. Aku suka salah. Tuesday ya. Tuesday. Ya pakai preposisi apa Next untuk hari? Dina Mm-mm. will go Mm-mm. to Bali. Mm-mm. Apa? At the next Hari. Dina. Kalau hari Dina. pakai apa? Mm-mm. Will go to Bali. Oh, to Bali. Ya, On hari ya? Selasa. On next Tuesday. On next Tuesday. Ya. Tuesday. Selanjutnya ke Ana. Ya. Dia tinggal di Jalan Tamrin. She live in Tamrin. Nama jalan pakai apa? Nama jalan on ya. Ya. Jadi She live on Tamrin Street. ya, atau Jalan Tamrin. Kak Septi, aku tinggal Ya. di Bekasi. Aku tinggal di Bekasi. Ya. Nanti ini Pakai apa? ini ya? Ya. I live in Bekasi. Ya. Kak Ana, Ya. aku meletakkan handphone di atas meja. Atas meja. I
I put Mm-mm. handphone apa sih? Handphone ya, Mister. I put Handphone. Ya, sama. I put handphone Hmm? on the table. On the table. On my desk. Ya. I put my phone on my desk. On my desk. Ya, udah lancar nih kayaknya ya. Udah paham ya? In on at. Sedikit-sedikit, Miss. Oke, kita masuk ke speaking aja deh. Ya. Speakingnya udah sampai mana kemarin ya? Bentar ya, lagi loading. Iya. Rosan, you want sit down here? Yes, Yang udah bisa, have you seen the screen now? I see now. Can see now? Yes, Miss. We see. I can see. Wah, Tapi nggak bisa digede, nggak bisa mana ya digedein, kemarin? nggak bisa dilebarin ya. Bisa di zoom Bentar ya? ya, bentar ya aku kok nggak bisa. Bisa. Kita Ya, bentar, sampai Miss. mana ya kemarin ya? Bisa? Udah. Aku Kemarin nggak, sampai mana? Bentar ya, bisa aku nggak kelihatan. Gak ingat. Nggak, ini nggak kelihatan gambarnya. Di Ya, akunya, kalau di nggak ingat akunya. dari sini ya. Ya, kalau yang udah kelihatan ya. Kak Septi udah lihat? Have you seen the screen now? Not yet. Not yet. Okay. Maybe you can, or maybe I Tadi can sempat share kelihatan. this. Tadi sempat kelihatan pas aku mau ngezoom dia hilang. Oke, ini aja ya. Aku ada share ya di WA. Oh. Can you see now? Ya, aku lihat. Ya, Ya. coba dibaca judulnya siapa? Kak Ana. Kak Ana? Yang ini yang di-share, Miss. Ya. Who Can is you who read ya? this? Ya, who is who? Terus ada Who di bawahnya is- baca kecil. Oh, number one, Miss. Kan, yang di bawahnya yang kecil di bawah who is who. Match the description to the people. Ya, number one. Number one. I am in my early 40s. I've got protruding ears and big eyes. I'm wearing blue jeans, a yellow raincoat, a hat, and gray Wellingtons. I'm holding a new umbrella because it's raining. Umbrella. Umbrella. Mhm. Because it's raining. Ya. Ada kata-kata yang nggak ngerti nggak dari kalimat ini? Protruding. Ya, protruding itu artinya menonjol ya. Oh. Ada lagi yang lainnya? Wellington. I'm early. Is there anything else you can understand from this description? In Wellington the, brand sepatu.
Yang menonjol dan mata besar menggunakan nomor berapa ya? Karena ada yang masih nggak ngerti? Udah ngerti semua ya? Ini Oke, maksudnya can you ya bisa dicocokkan dengan gambar yang di sampingnya kira-kira yang mana orangnya? Hmm. Kok nggak Tahu ada nggak? ya? Nggak ada. Coba dibaca dulu, diartikan dulu dalam bahasa Indonesia. Coba. Dia Mm-mm. umurnya 40-an. Early itu apa Memiliki artinya? Early. awal ya, awal Dia 40-an ya. berusia 40-an awal. Ya. Kemudian Mempunyai kuping memiliki menonjol. ya kuping dan apa nih? Menonjol dan Matanya besar. ya mata besar. Kemudian apa lagi? Menggunakan blue jeans, Jeans warna apa? yellow, warna biru, Ya, kemudian raincoat raincoat apa? kuning, jas hujan, Raincoat apa? Jas jas hujan hujan, berwarna kuning, ya, sebuah jas hujan berwarna kuning. Kemudian ya, topi dan sebuah topi, ya kan ada eh artikel a hat. Kemudian Grey Wellington itu sepatu ya, sepatu boot berwarna abu-abu, mereknya Wellingtons ya. Kemudian memegang umbrella, payung karena hujan. Oh, yang buah ini yang payung. nomor Jangan lupa kata nama e-nya ya. Ya, Oh, sedang memegang buah payung karena sedang hujan. ya. Jadi yang mana gambarnya? Yang nomor 2 dari kiri ke atas, Miss. Dari bawah ya. Ya, Oke, selanjutnya number 2 Kak Septi. I've got Number 2. brown hair. I'm plump. I'm wearing blue Ya. jeans, Yes. a coat, a striped Strip. Bukan scarf, striped tapi stripe ya. stripe, Stripe. scarf, Ya, scarf and and a pom pom Pom- hat, pompon. pom-pom. Kemudian pom and a pom hat. I'm carrying pompon. firewood. I'm carrying firewood. Ya, ada kata-kata yang kamu nggak ngerti nggak dari deskripsi ini? Firewood apa, Miss? Kayu bakar. Oke. Oh, itu nomor 3 dari Ya. Plum tahu apa? Oke. Plum gendut. Gendut. bukan gendut, Berisi ya? bukan. Apa? Apa? Tembem. Ya, plum itu tembem ya. Kalau stripe apa stripe? Garis-garis. Ya. Pompon hat, Itu topi yang ada itunya. ya ada ujungnya ya. Itu modelnya ya, Iya. maksudnya model topinya seperti itu. Ya. Iya. Jadi number yang mana tuh kira-kira? Number 3 from up at Ya, the dari left atas side. Ya. Selanjutnya Kak Ana number 3. Number 3, I'm in my mid-60s. I've got fair hair. I'm wearing blue pattern pajamas, Pajamas. pajamas, a Pajamas. green pajamas, a green dressing gown, and brown slippers. I'm holding a red Ya. comb. Ya. Jadi yang mana nih? Boleh diartiin dulu deh ya. Atau ada kata-kata yang nggak jelas nggak? Maksudnya nggak dimengerti dari paragraf ini atau dari deskripsi ini? Jelas, Miss. Jelas semua ya?
Mm-mm. Dressing gown apa? Dress dressing gown itu Ya, dressing gown kayak mantel ya? bukan. Jubah tidur ya. Kalau di luar Oh, negeri tuh ada orang pakai jubah tidur. Kalau di Indonesia nggak ada. Pattern pajamas? bentuknya motifnya motif piyama. Ya, piyama yang bermotif gitu ya. Warna biru. Kalau brown slippers? Slippers itu kan apa sih namanya? Alas kaki ya, alas kaki coklat. Sendal tidur ya. Oh, Sendal sendal. khusus untuk tidur. Atau sendal yang di dalam rumah. Redcom. Redcom apa? Sisir merah. Sisir berwarna, sebuah sisir berwarna merah. Iya. Jadi kira-kira gambarnya yang mana? Number 2 from below. Number 2 from below. Ya. In the right. Ya, in the right. Selanjutnya number berapa nih? Number 4. Kak Number Septi. 4, I've got short brown hair. Mm-mm. I'm a teenager. Mm-mm. I'm wearing light brown shirt Mm-mm. and an orange shirt. Mm-mm. I'm also wearing brown socks and leather sandals. I'm Yeah. eating watermelon. Ya. Udah jelas lah ya. Nggak perlu Ya, nggak ada lagi. Clear lah only ya. one watermelon. Hah? Nah, yang gambarnya yang mana nih kira-kira jawabannya? Number 6, right side. 1, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 3, 5. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. On the right ya. Selanjutnya ke Ana. Number 5. 5. Okay. I've got short grayish hair and a long nose. I am in my early 40s. I am wearing a black suit. Suit. I'm a suit. Ya, a black suit. Black suit. I'm wearing a black suit. I'm a music lover. I'm playing the violin. The violin. Violin. Ya, ada yang nggak ngerti nggak dari kata-kata ini? Udah tahu semua? Gray hair apa? Itu ya abu-abu, rambut abu-abu, rambut Ya. abu-abu. Long nose? Long nose, hidungnya panjang. Ya. Kemudian black suit apa? A black suit. Baju hitam. Suitnya apa? Suit kayak pakaian gitu ya, Miss. Setelan ya. Oh, setelan. Kemudian setelan berwarna hitam. Violin apa? Violin tuh biola ya. Ya. Jadi kira-kira yang mana? Number 1 in the left. Ya, number 1 in the left. Next. Number 6, Kak Septi. I'm in my late 20s. I've got fair hair. I'm wearing a red sweatshirt. Ya. Gray jeans. Ya. And the blue trainers. Ya. I'm carrying a stock of books. I'm carrying a stack. I'm carrying a stack stack of books. Ya, I'm a stack of carrying. books tahu nggak apa? Enggak. Timbunan buku-buku. Yang membawa timbunan maksudnya. Ya, timbunan buku-buku. Ya, kira-kira yang mana? Number 2 from the left side. Ya, itu ya. Selanjutnya ke Ana. Number 7. Number 7. I'm in my 40s. I've got red hair. I'm wearing a blue short sleeve
short Hmm. brown trousers and trousers and pink apron. And a pink apron. Apron. Hmm. I'm setting the table for the dinner. For dinner. Yang Um, mana kira-kira? number four in the right side. Number 4. Ya, number 4. Selanjutnya number 8. Kak Septi. I'm in late for In my Yes. late I'm in my late 40s. 40s. I've got brown hair. Terus? I'm wearing blue jeans and a red checks. Check shirt. I'm holding an axe. Ini bacanya X ya? Ya, Axe and chopping firewood. Ya. Chopping An X apa? firewood. An X apa? X. Kapak. Apa? Kapak. Ya, kapak. Chopping firewood apa? Chopping firewood kan tadi kayu bakar ya. Chopping. Motong. Chopping apa? Lagi motong. Chopping. Ya, motong kayu bakar ya. Late 40s apa? Late 40s. Sebelum 40. Bukan. Di akhir Setelah. 40. Dia usia akhir 40. Akhir 40-an ya, mungkin 49, 48 gitu ya, itu akhirnya 40. Oke. Late 40s. Ya, selanjutnya yang mana? From Number the picture? 3. Number Number three. 3. Ya, betul The ya. right side. Number 9, Kana. No. I'm in my late 20s. I've got red hair. I'm slim. I'm wearing a purple t-shirt. Purple. Ya. Purple t-shirt, shorts, and a helmet. I'm rollerblading. Ya. Yang mana kira-kira? Right here. Karena? Karena suaranya makin lama makin kecil, Kak. Oh, iya. Apa ya? Right here. Rollerblader apa? Rollerblading. Nggak tahu, Miss. Rollerblading ya apa? Oh, ini ya sepatu roda ya? Ya. Oh. Mana? Number 6 in the left side. Ya. Selanjutnya number berapa nih? 10, Kak Septi. 10. I'm in my early 50s. Ya, early 50s. I've got short grayish hair. I'm wearing a blue suit, a sea green shirt, and a yellow bow. Ya. Ada lanjutannya itu. Bow tie. I'm holding a microphone. And singing Ya. and singing my favorite song. Ya, bow tie apa artinya? Nggak tahu. Bow tie apa? Dasi kupu-kupu. Ya. Kira-kira yang mana? Number 2, the right side. Number two. Yes. Yang singing ya. The old, yes. Okay, next. What number? 11. 11. Okay, 11. Ke Ana ya? Yeah. I'm in my late 70s. I've got straggle gray hair. Straggly. Yeah, straggly. Straggly gray hair. I'm wearing a red singlet.
purple shorts and trainers. I'm running in my 20th marathon. Ya, straggly apa? Nggak tahu, Miss. Straggly. Berserakan ya. Rambutnya Oh, berserakan. Rambutnya berserakan. Kira-kira yang mana? Oh, number 1 in the right side. Ya, Iya, number. ya. Udah tua ya. Iya. Yeah. Ya, selanjutnya. The last Last. one. Ya. I've got short brown hair. Mm-mm. I'm in my 40s. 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 Yes. I'm wearing red apa itu? Red apa? Coba Trouser? baca dulu. Trousers. Trouser. Ada S-nya. Trouser. Trousers, ya. Trouser. Jacket. Check. Ya. Check Jacket. jacket. Ya. And orange bow tie. Tadi Bow tie. tie. Bow Tie. tie. Ya. Bow tie. Oke. Pakai I'm holding some dresses Ya. for a girl I'm in love with. Ya. Oh, dia lagi jatuh Jacket cinta. artinya apa? Check. Hah? Check. Tahu, bentar ya. Itu jaket. Jaket apa? Jacket. Nggak tahu jaket apa itu. Jaket yang motifnya itu kotak-kotak kecil. Motifnya pattern squares ya. Ya, jadi yang mana kira-kira? Idenya ya. Ada yang mana? Number 1, 2, 3, 4, number 4 from the left Number side. 4 yang ada love ya. Iya. Oke, sekarang kita lihat di Zoom. Ini udah kemarin. Ana, Kak Septi belum. udah. Ana udah belum? Belum, aku belum. Ana Belum ternyata. Kak Septi Aku belum. ini udah. Aku Ana belum. udah. Coba Kak Septi deh. Dibaca ya, Kak. Ya, ntar dulu ya. Kita zoom dulu nggak kelihatan. Mau bawa kacamata. I love to go fishing. I like to sit by Judulnya the dulu. lake. Judulnya? Oh, judulnya. Going fishing. Ya. Jadi read the story dan answer the Read, question. answer the question. Read the Yeah. story and answer the question. I love go to fishing. I like to sit by the lake, by the lake in the sun. I have a long fishing rod and a hook on the end. On the end. In end ya? On the end. Ya, On the end kalau of it. ketemu sama huruf vokal tadi gimana? The. Ya. On the end of it. Of Of it. I have to put some food and the end of the book. The hook. The hook. The hook. Ya, a hook. Hook. Ya, lanjut. It the fish like the food, they will be bite it, and I can catch them. If I catch a fish, I can take it home to eat for dinner. I don't catch fish every time I go to the lake, but that is okay. It's okay. It is still fun to try. Yeah. At the weekend, my dad comes fishing with me. He can catch a lot of fish. Okay, selanjutnya. Can you answer the question in 2 sentences? One second. Dijawab ya pertanyaan di bawah ini dengan kalimat yang What do you need to go fishing? What do you need? Kenapa kamu? Ini kan apa yang kamu butuhkan ya untuk pergi memancing? I need
uh, food for fish. Apa aja yang perlu dibutuhkan untuk memancing, perlengkapannya? Ada di baris pertama dan baris kedua. Miss, ini yang baris pertama I love go to fishing. Iya. Ya, di ujungnya. Baris pertama kan ada yang ujungnya tuh. Sama yang baris kedua apa? Oh, I need what do you need to go? What do you need to go fishing? I need fishing rod Long and a fishing hook, rod. long fishing rod Hmm, and a hook on the end of it. on the end of it. And then, anything else? Dan Ada food lagi? sih, food Ya, and food, some food yeah, some on food the end for of the hook. Ya. on the end. Okay, number 2. What does he do with the fish he catches? Ya, what does Apa fish he catches? Apa yang dia lakukan dengan ikan yang udah dia tangkap? yang ditangkap? Mm-mm. Jawabannya ada di passage ya. Ada di Oh ini ada nih. I can take home. I can. Itu Ya, benar jadi jawabannya, Miss? ya, Atau jadi cook? jawaban diambil dari sini dulu ya, kan in full sentence. Jadi what does he do with the fish he catches? Ya, He do ya, ya, he do he do. Ya, apa he do lakukan apa? apa? He Dia nggak do- bilang masak sih, tapi dia cuma bilang eat for dinner. Ya, jadi gimana? He do cook for fish. Jadi he do For apa? fish. Jadi ini ya, jawabannya ada He do di cook. 1, 2, 3, 4 ya, baris keempat. Ya, if he catch a fish, he can take it He do home. Jadi he do I-nya take diganti, it home. I-nya diganti he. Ya, if he catch a fish, he If can he take gets a it fish. home to eat for dinner. Dinner. Ya. Selanjutnya, number 3. Who does fishing with him on Saturday and Sunday? Ya, who He- goes fishing with him on Saturday and Sunday? He go catch He fishing. goes. He He goes. goes catch fishing Mm-mm. with his dad Ya, on weekend. ya, on the weekend. On the weekend. On the Yeah. weekend. Last question. Why do you put foot on the end of the hook? Ya, why do you put food on the end of the hook? Kenapa nih kamu taruh makanan di bawah situ? Kenapa Hidu gitu taruh dulu ya? apa? Hidu Kenapa kamu taruh makanan di ujung kailnya? because he won't catch the fish. Because He won't jadi catch the jawabannya fish. ada di baris ketiga. Because fish like the food. If the fish like the food, If the fish like the food, they will bite it, ya, and and I can catch them. yes, ya. Oke, selanjutnya Kana. Kana yang ini udah belum? Itu belum. Belum. Oke, yang ini ya. Judulnya dibaca dulu. A picnic. Ya, look at the picture and tell the story. Ya, you should answer all the question by. Jadi mendeskripsikan ya gambar dengan menjawab dari pertanyaan ini. Kalau misalnya pertanyaan ini tidak ada di gambar, ya bisa dikarang aja ya, bebas. Misalnya, what are the children's name?
Ini kan nggak ada nih di gambar. Jadi mengarang bebas ya. What day is today? Ya, bebas aja mau jawab apa. Oke, dimulai ke Ana dari sekarang. Oh, pakai pertanyaan ini saya mendeskripsikannya ya, Miss. Iya. Apa yang kamu lihat from the picture? What day is today? This is Sunday morning. Today is Sunday. Sunday morning. Number two. In the picture is Not okay. family with Family itu apa aja isinya? Siapa aja? family consists of mother, father, a girl, and a man. And a boy. And then the children name. What are the children's name? Dibaca dulu pertanyaannya. What are the children name? The children's name. Maksudnya apa sih, Miss? What are the Nama children anaknya name? siapa aja? Oh, the children name is kan anaknya lebih dari satu. Oh, Kalau the children name tunggal ya. are Bambang and Siti. Oke. Where is the family? Ya. The family is in the garden. In the garden. Okay, next. How is the weather? Weather. Weather. How is the weather? The weather is sunny. Sunny. Okay, next. What does mom carry? Mom carry a basket with Ya, isi dari keranjangnya apa? Basket is isi dari keranjangnya apa? Maybe drinking meals for her children. Ya, jadi a basket full of meals and drinking. Bukan drinking dong. Kalau drinking kan lagi diminum. Oh, drinks. Oh, basket full of meals and drink. Vegetables. Jadi pakai J ya. Vegetables. Ya. For her children. Ya. Balloon baby. Next. What does Dad hold in his hand? Ya. Dad hold apa ya itu ya, Miss? Paper bag. Apa isinya di dalamnya? Isinya apa kira-kira? Apa ya? Apa? Matras. Ya, apa namanya? Jadi picnic mat. Dad hold a paper bag with picnic mat inside of it. Ya, inside of it. Coba diulang. Dad hold paper bag with picnic mat inside of it. In his hand. In? Di tangannya. In his hand. What do they want to do? They want to picnic. Picnic and relaxing. Yeah, they want to
They want to have a picnic in the garden and relaxing. Oh, they want to picnic They want to have and a picnic to have to picnic and to have to picnic and relax relaxing. and Okay. relaxing. Oke. Ada yang udah mengerjakan homework? Have you done your homework? Sudah, Miss? Sudah? Aku sebenarnya udah, tapi bukunya ketinggalan. Tinggalan di mana? Besok aku atau kan ketinggalan di Oh. rumah. Oke. Aku Itu Kak kirim Sakti ya? itu ya. Ya. Kak Ana ada? Kak Ana? Sudah, Miss. Saya di-share di Ya, grup. share udah belum? Udah di-share belum? Udah Miss, dia di udah grup. nge-share. Oke. Boleh ya dibaca ya? Okay. Number 1, I visit our grandmother I in village. visited. Ada ed-nya. Oh. I visited our grandmother in village. In the village. Oh, pakai the ya, Miss? Ya, kalau tempatnya pakai the ya. Oh. Ya, ini tentang pronoun ya kemarin. Iya, pronoun. Pronounnya yang mana? Baby, I'm hungry. In. Pronoun. Apa? Kalau pronoun. Our. Yang termasuk pronoun ya our. Our. Pronoun apa? Termasuk pronoun apa? Lupa, Miss, kalau gitu-gitunya, Miss. Harus dibuka lagi tuh materinya, Kak. Ya. Pronoun apa tuh our? Ini aku kirimin lagi nih. Chartnya bisa dilihat ya. Coba disamain. Ya, ini aku kirim ulang chartnya. Yang our tadi termasuk pronoun apa? Possessive pronoun. Possessive? Possessive Ya. adjective. Possessive adjective ya. Oke, selanjutnya number 2. Number 2, Tina is a friend mine. A friend of mine, kurang of ya. Termasuk pronoun friend. apa? Possessive pronoun. A friend of mine, possessive pronoun ya. Tuh, number 3. When I was cutting bread, I cut myself. Ya. Termasuk Reflexive pronoun. Reflexive pronoun ya. Termasuk reflexive pronoun. Sebentar. Yang mana number I cut myself. Yang myself ya. Number 4. Number 4, the small boot is ours and the big boot is theirs. Ini ngambil dari contoh ya? Masa sih, Miss? Iya, yang itu yang diganti jadi put ya. Oke, apa? Ya, ada dari contoh ya. Ada ya? Iya. Oke. Iya, jadi yang mana termasuk apa? Itu possessive pronoun. Possessive pronoun yang theirs ya. Ours sama theirs. Iya, number 5. Number 5, the couple keep the secret themselves. Ya, termasuk reflexive pronouns. Ya, betul ya. Bagus nih ya Kak Ana. Nanti next time mengarang sendiri aja ya Kak. Jangan ya. Oke, sampai sini kira-kira ada pertanyaan nggak? Cukup tidak? Cukup. Iya, Miss. Kak Septi? Ya. Belum cukup, ada Kak? pertanyaan. Belum ada pertanyaan. Oke, kalau memang nggak ada pertanyaan, kita selesaikan sampai sini ya. Oke, jangan lupa ya mengerjakan homeworknya. And have a great weekend. Bye-bye. Bye, thank you. Thank you, Miss. Welcome. And